'Ych chi'n credu o ddewis y 9 cymeriad o'ch chi fama bod y ffigurau yma'n rhai sy'n mynd i apelio i'r gynulleidfa ifanc? Wy'n siŵr bod nhw, achos mae yna amrywiaeth mawr yn y 9 ohonyn nhw. Fel o'n i'n dweud, mae yna fynyddwyr yma'n sicr, ond mae yna hefyd bobl, enghraifft fel Parry Thomas, oedd yn rasio ceir. Ac oedd am dorri record cyflymdra'r byd. Mae yna bennod na ar Tom Price, eto rasio ceir, yr unig Gymro gyda llaw i ennill ras Fformiwla 1. Mae yna bennod ar Robin Jack o ardal Llanuwchlyn, oedd yn feiciwr modur adnabyddus iawn yn ei amser e. A wedyn i ddod i'r cyfnod presennol, Richard Parkes, sydd llynedd wedi concro y holl prif fynyddoedd pob cyfandir yn y byd yn ogystal â mynd i begwn y gogledd ac i begwn y de. A gwneud hynny mewn cyfnod o lai na 7 mis. Nawr mae cyflawni rhywbeth fel yna i fi allai ddim dychmygu rhywun yn gallu gwneud y fath beth. Ac i chi dal i gredu bod stori antur fel hyn yn dal yn apelio i'r gynulleidfa ifanc? Wy'n siŵr bod i, chi'n gwybod. Mae popeth wrth gwrs yn cael ei ddarparu heddi drwy gyflwng y teledu ac yn y blaen. Mae'r peth yn weledol hefyd. Ond wy'n credu bod yna lot o bobl yn dal i gael blas wrth ddarllen am y pethau hyn. Be mae'r teledu a'r rhaglenni teledu ni'n neud yw ychwanegu dimensiwn ychwanegol ato fe. Dim darllen yn unig i chi bellach fel o'n i'n arfer wneud am yr anturiaethau yma ymhellafoedd deiar, ond bellach maen nhw'n gallu mynd â camera teledu gyda nhw a ffilmio'r peth, fel gnath Lowry Morgan yn yr Amazon ac yn yr Arctic. Un arall ydy Eric Jones. Dwi wedi dilyn hanes Eric dipyn, achos un o'r mannau dwi'n mynd ar yngwyliau yn weddol gyson yw i Grindelwald, sydd wrth gwrs wrth droed wyneb gogleddol mynydd yr Eiger. A dyna le mae Eric wedi bod, wrth gwrs fe nath ffilm enwog ohono fe yn dringo yr Eiger ar ben ei hunan. Fe ffilmiwyd gan Leo Dickinson yn dringo wyneb gogleddol yr Eiger. A dim ond i chi sefyll o dan wyneb gogleddol yr Eiger ac edrych fyny, i chi'n sylweddoli maent yw camp rhywun sy'n gallu dringo y fath beth. Wedyn wrth gwrs gyda Eric, dwi ddim wedi cyfyngu hunan i ddringo mynyddoedd. Mae fe wrth gwrs wedyn yn hoffi neidio bant o bob math o lefydd rhyfedd. Lawr i ogof y gwenoliaid enghraifft neu dros Rhaiadr. Mae'r math naw beth yn apelio, felly dwi ddim yn cyfyngu hunan i ddringo'n unig. Felly mae Eric i fi yn anturiaethwr yng ngwir ystyr y gair.